Namaste and welcome, beloved mighty companions. Namaste. Bienvenidos, amados hermanos y poderosos compañeros. And thank you, Carlos, for joining us to translate today. Gracias a Carlos por unirse a traducir hoy. It feels like deep purpose to be together. Me parece que es como un propósito profundo el estar juntos. It's so precious when Jesus puts together the constellations of beings. Es tan precioso cuando Jesús pone juntos a una constelación de bienes, de personas, de seres. This is love. Esto es amor. When we've opened our mind to him and then he comes in and arranges everything for us. Cuando abrimos la mente y Él entra y nos arregla las cosas To take us home para traernos a casa and to see that this world is not our home. y para ver que este mundo no es nuestra casa. You can ask him, Jesus, is this world natural to me? Le puedes preguntar a Jesús, ¿este mundo es natural para mí? And just hear his answer. Escucha su respuesta. This world is an attempt to place a limit on the Son of God. Este mundo es un intento de poner un límite en el Hijo de Dios. How can such a beautiful, beautiful, immense, extensive being be such a tiny little world? ¿Cómo un ser tan inmenso, infinito, puede estar en un mundo tan pequeño? Having no beginning nor end. Sin inicio y sin final. But the play of consciousness likes those little endings and beginnings. Pero en el juego de la conciencia le gusta esos inicios y esos finales. Jesus, do I desire an experience of beginnings and endings? Jesús, deseo una experiencia de inicios y finales. Do I relish to feel like something's beginning and something's ending? Me gusta que las cosas se sientan como que comienzan y terminan. Even while knowing that I'm timeless and infinite. Incluso mientras siento que no estoy en el tiempo y que soy infinito. That's the impossibility that what's infinite could be finite. Esa es la imposibilidad de lo que es infinito puede ser finito. And thus deny happiness is here. Y eso es negar que la felicidad está aquí. It was really interesting yesterday because the question came up, do I like avoiding supreme happiness? Divertida la pregunta que surgió ayer, si evito realmente la felicidad. And we can ask him, Jesus, do I really like avoiding supreme happiness? Le puedes preguntar a Jesús si realmente te gusta suprimir o evitar la felicidad infinita, suprema. He said, you think love can be found in avoiding supreme happiness. ¿Crees que puedes encontrar el amor al evitar la felicidad suprema? So Jesus, do I believe that salvation can be found in avoiding supreme happiness? Jesús, ¿crees que puedo encontrar el amor evitando la felicidad suprema? And then we can see really the denial, Y puedes ver entonces la negación, the confusion between heaven and hell. la confusión entre el cielo y el infierno. That through the play of consciousness, we would seek hell on earth and pretend that it's heaven. Y que a través del juego de la conciencia puede buscar en la tierra el infierno, pretendiendo que sea el cielo. So you can ask him, Jesus, is that the whole play of consciousness to pretend like heaven's here when I'm really in hell? Puedes preguntarle a Jesús si realmente todo el juego de la conciencia consiste en fingir que estoy en el cielo cuando realmente estoy en el infierno. And then avoid the light at all costs. Y entonces evitar la luz a toda costa. Yet we can look and see, is the light here when we look, is the infinite light of being always here?
Y puedes creer que no ves la luz cuando la luz infinita está aquí. And if you don't think you can see it, you can just ask him to show you. Y si crees que no la puedes ver, pregúntale a él que te la enseñe. Infinite, unchanging light. Luz infinita y que no cambia. It's just a play of consciousness to try to obscure that light, yet we can look in a second and in the holy instant and see it. En el juego de la conciencia se intenta oscurecer esta luz, pero a través del instante santo puedes verla. It's here. Está aquí. So much love in just the looking. There's so much love in the looking. Hay tanto amor simplemente en mirarlo, Because hatred is the avoiding of looking. porque el odio es evitar mirar. So as we turn inward, at first it seems like a lot of hatred and a lot of fear comes up. Cuando empezamos a mirar adentro, parece que hay mucho odio, mucho miedo apareciendo. But we just stand into it because we're more powerful than anything that appears in form. Pero debemos quedarnos presentes porque somos más poderosos que cualquier cosa que aparezca en la forma. It's now, those things are now appearing for the holiest of holy, which is to release to light. Las cosas aparecen, pero el propósito final es que lleguemos a la luz. The reminder that love's with us always. El recordatorio de que el amor siempre está con nosotros. So today's lesson 114, La lección de hoy es la lección 114. it's a review. Es un repaso. And for the morning and evening review, Y para el repaso de la mañana y de la noche, we start with I am spirit. comenzamos con Yo soy espíritu. It feels helpful just to ask Jesus, will you show me how I'm spirit? Puede ser útil preguntarle a Jesús, ¿me puede enseñar cómo es ser espíritu? And have no idea what that is because we really don't. We've obscured it through consciousness. No tenemos ni idea en qué consiste eso porque el juego de la conciencia lo ha oscurecido. You know, different words have been used for this. Diferentes palabras se han utilizado para esto. A soul, Alma, the light. la luz. But what does that really mean? ¿Pero qué significa realmente? What is that to us to be spirit? ¿Qué significa para nosotros el ser espíritu? That's being all that is. Es ser todo lo que hay. It's not a soul that leaves the body and goes off to reunite with God. No es un alma que salga del cuerpo para reunirse después con Dios. That was a concept that can be helpful to point that there's something that's beyond the body. Eso puede ser útil para darnos cuenta que hay algo que va más allá del cuerpo. At some point, we must admit that we are the spirit now. En algún momento tenemos que reconocer que somos el espíritu ahora. It doesn't happen after the body. We do not unite with God after the body dies. No ocurre después del cuerpo, no nos unimos a Dios después de abandonar el cuerpo. With that belief, we'll always feel desolate. Con esa creencia siempre nos sentiremos desolados. For peace of mind, we have to see that we're united with the Father now. Para alcanzar la paz mental tenemos que darnos cuenta que estamos unidos con Dios ahora. It's just an admission that it can't be another way. Es admitir que no puede haber otra manera. We can only be united with the Father forever and always. Tan solo podemos estar unidos con el Padre para siempre. And then as we admit this more and more, all the joy of the Father sings in our hearts. Y cuando lo admitimos cada vez más, la felicidad, cantamos la felicidad de sentirnos junto al Padre. So in the lesson 97, he talks about the idea identifies you with your one self. En la lección 97 se habla de la idea de sentirte como tú mismo, como un único ser. It's the admission that there is only one. Es admitir que solo hay uno.
and not seek for more than one. y no buscar más de uno. Jesus, is the play of consciousness to seek an experience of more than one, and hear his answer. Jesús, cuando le preguntamos, ¿es el juego de la conciencia el sentirnos más de uno? Y él contesta, But see that you're innocent in it. quiere que veas que eres inocente. And Jesus, even if I want to have more than two, can I have more than two? Y Jesús, incluso si quiero más de dos, ¿puedo conseguir ser más de dos? Do I get to have more than two no matter how much I try? Pero no puedo conseguir más de dos por mucho que lo intente. No. This is the honesty of God, Esa es la honestidad de Dios. to admit that there's no way to make more than one. Admitir que no hay manera de ser más de uno. The light is one. La luz es una. The spirit is one. El espíritu es uno. We are one. Somos uno. So we look toward the light that shines within everything, Miramos hacia la luz que brilla sobre todas las cosas. rather than look for evidence of darkness, which is what the ego does. It hunts around to look for proof that it's separate. En lugar de andar buscando la oscuridad. Eso es lo que está buscando siempre el ego. Cazar sitios de oscuridad. It accepts no split identity nor tries to weave opposing factors into unity. I miss that. Can you repeat that, Kate, please? Yes, I will. It's from lesson For 97. lesson, okay. Mhm. It accepts no split identity. Ok. No hay cuerpo que pueda contener mi espíritu o imponerme Nor tries to weave opposing factors into unity. una limitación que Dios no haya creado. What a great sentence that is. Qué gran frase. Jesus, do I desire an experience of trying to weave opposing factors into unity? Jesús quiere una experiencia de traer factores que se oponen a la unidad. So the ego is a constant attempt to bring the untrue to the true and bind them. El ego lo que intenta siempre es traer lo que no es verdadero y unirlo y mezclarlo con lo verdadero. So let's look in honesty of God. Miremos con la honestidad de Dios. Is that true that all these ideas can bind to light? ¿Es verdad que todas esas ideas pueden unirse en la luz? So it's the attempt to bring hell into heaven El intento de traer el infierno al cielo and to convince heaven that hell exists. y convencer al cielo de que el infierno existe. Yet we can look immediately and see in the light of divine being, this is not possible. Puedes ver a la luz del ser divino, eso no es posible, puedes verlo rápidamente. It simply states the truth. Simplemente afirma la verdad. I am spirit. Soy espíritu. Jesus, can we accept this in fullness right now? Do we have the power? Jesús, ¿podemos aceptar esto plenamente? ¿Tenemos el poder de hacerlo? You can hear the yes, we always have the power. Puedo decir que sí, que siempre tiene el poder. What kind of God would not have the son claim his right immediately? ¿Qué clase de Dios no se lo permitiría eso a su hijo? So then we have to ask, okay, Jesus, if my inheritance here, why am I not feeling that? Y le puedes preguntar a Jesús, ¿está mi herencia aquí, aunque no la sienta? And he would tell us it's because we're choosing not to feel and experience our inheritance right now. Y él te dirá que es porque nosotros no queremos sentir esa experiencia de tener la herencia ya.
I'm so grateful to Muji Estoy muy agradecida a Muji, because he said, why not today? Why not just accept I am spirit today? por qué no hoy? ¿Por qué no aceptar que somos espíritu hoy? And then I had to ask, well, why not accept it for today? Y entonces me preguntaba, ¿por qué no acepto que sea hoy? Why another second not with God? ¿Por qué esperar otro segundo sin Dios? Can we really come up with any good reasons not to just admit we're God now? Really? ¿Podemos realmente encontrar alguna razón de que no seamos Dios ahora? ¿Hay alguna realmente? And we were talking about how it seems with some beings, boom, it happens. They recognize that they're God. Parece que hay algunos seres que sí lo consiguen, que de repente, boom, se dan cuenta de que son Dios, Like Eckhart Tolle. como Eckhart Tolle. It's clearly possible because you can hear Jesus tell you that it is to boom today. I'm the light. Jesús lo dice, que puedes conseguirlo en este momento. Is anybody in there hearing Jesus saying, no, sorry, not for you? ¿Hay alguien para el que Jesús diría, no, no, esto no está para ti? You don't get to be light. No llega a ser la luz. It's the desire for the experience of waking up that takes the time. Es el deseo de experimentar esa iluminación, ese despertar lo que lleva tiempo. But even if the play appears in consciousness, it still doesn't change the light. Todo el juego de la conciencia no consigue cambiar cómo es la luz. But it's good to ask Jesus, Jesus, what can you show me the reasons? Like, am I not willing to accept that I'm light now? Pregúntale a Jesús, le puedes preguntar que si hay algún motivo de que no quiera aceptar la luz ahora. See, that's what we're not willing to hear, all the reasons why we don't want to be light right now. No queremos escuchar todas las razones que tenemos para no ser la luz ahora mismo. So he'll tell us, yes, you can wake up right now and see that you're light and admit it. Él te dirá que sí, que puedes despertar ahora mismo, ver que eres luz y si lo admites. It's a present decision Es una decisión presente, because love's here now. porque el amor está aquí ahora. So we can always recognize, we can look and see, it's the light of divine being here. Siempre podemos reconocer en cualquier momento que somos la luz del ser divino ahora. So that's awake right there. Okay, there it is. I see there's light, infinite. Puedo verlo, que la luz está aquí, infinita. I am spirit. Soy espíritu. And then what happened? It went away. Y entonces, ¿qué ocurrió? Se fue. So it feels really helpful to be clear at first to look as the light and see if the light ever leaves. Es útil mirar a la luz y ver si la luz alguna vez se va. When we look, can we see that the light go anywhere in truth and honesty of God? Cuando miras honestamente, ¿crees que la luz se puede ir a algún lado? Does it get on a bike and ride away the light? We have to ¿Se, see mon- that. se monta la luz en una bicicleta para salir corriendo? Because in the play of consciousness, we kind of talked about that aperture opening and closing. It's like, whoa. En el juego de la conciencia podría parecer que hay como una apertura que se abre y que se cierra. It's so expansive. I feel so expansive and I feel light. Me siento tan expandido al ser luz. And I'm talking to Jesus and I can hear him so clearly. Estoy hablando con Jesús y lo puedo escuchar tan claramente. And the next minute, it feels like I just kicked a beehive. Y en el momento siguiente es como si le hubiese dado una patada a la colmena de abejas. And Jesus is saying, just know that that's all coming up to speak so you can see through it, that that's just not true. Todo eso aparece para que puedas ver a través de ello que no existe. As long as you focus on the beehive, you'll feel like you're in a beehive. Si te concentras en el panal de abejas, creerás que estás dentro del panal de abejas. When you focus on me, you'll see this is not possible. Si te centras en mí, verás que eso no es posible. So that's the choice in this moment, Esa es la elección que tienes en este momento. to focus on the light of divine being Céntrate en la luz del ser divino
or then just to jump into that kerfuffle of thought. o pegar un salto a todo ese alboroto de pensamiento. So he makes a very clear distinction here. Hay una distinción muy clara, él hace una distinción muy clara de esto. The right mind, with him being the symbol of right-mindedness, La mente recta, siendo él, siendo Jesús el símbolo de la mente recta, the light of God shining on our face. la luz de Dios brillando en su cara. And then it's just simply our face turns to look away from the light. Es como si nuestra cara se volviera hacia otro lado de la luz. And then we ask the question as soon as we turn, what happened to God? Y cuando giramos la cabeza, preguntamos, ¿qué pasó con Dios? Where did all the peace go? ¿Dónde se fue toda la paz? It's just turn our face back toward the light. Vuelve tu cara otra vez hacia la luz. You can ask him, Jesus, is it this simple? Pregúntaselo, ¿es tan simple? Could it be this simple that it's just merely turning my face toward the light? ¿Tan simple como volver mi cara hacia la luz? Do I have to be in the beehive? Ask him if he's asking you to stay in the beehive anytime. ¿Tengo que estar dentro del panal de abejas? ¿Él me está pidiendo que esté ahí? And so, Jesus, am I choosing to have the beehive experience? Jesús, ¿estoy eligiendo tener la experiencia de la colmena de abejas? Do I relish a beehive experience? Me encanta la experiencia del panal de abejas. That's when we can start laughing because we see, oh gosh, he's right again. Y entonces nos podemos reír y darnos cuenta que está otra vez en lo cierto. And can you help me with a miracle for the beehive desire experience? Jesús, ¿me puede ayudar con un milagro para evitar la experiencia de la colmena? So it's really that simple. It's like, okay, I desire a beehive. I can see this differently. Es tan simple como eso, aceptar que desea esa experiencia de la colmena. The light's still here. La luz está aquí. He's given me this powerful sentence, I am spirit. Él me está dando esa frase tan poderosa. Yo soy espíritu. Probably over 250 at least different sentences that are thoughts of God. Hay un montón de frases para decir que somos pensamientos de Dios. So we can take a thought that arises, maybe the one was coming, some kind of denial coming, and then use that thought next to it and see what happens. Puedes coger cualquier pensamiento de negación y observarlo a ver qué ocurre. And just see what happens the next time that we're going to hell. We feel like we're going to hell, and ask that question or say that sentence. Y hoy cuando venga otro pensamiento, puedes observarlo y utilizar esa frase. Or even if we're mad at a brother, O incluso si estamos enfadados con un hermano. and just say the words, I am spirit, Y tan solo dile esas palabras, soy espíritu. and see the comfort that comes from just that sentence, I am spirit. Y siente la comodidad de lo bien que te sientes cuando dices esa frase, soy espíritu. In honesty of God, Jesus, is this thought more powerful than any other thought I could have? En la honestidad de Dios, Jesús, este pensamiento es el más poderoso que pueda tener. So he calls these higher order thoughts, A esto le llamamos los pensamientos de alto rango and they carry the power of God with them. y tienen el poder de Dios en ellos. So when we're speaking that, it's the immediate pointing to the absolute. Cuando en el momento que los decimos, estamos señalando hacia lo absoluto. As a symbol in form, it is immediately pointing to the absolute reality. Es una manera de la forma señalar directamente hacia la realidad absoluta. So will we accept the power of these thoughts as given by Jesus to us? Vamos a aceptar ese pensamientos que Jesús nos da, pensamientos poderosos. That no thoughts of the wrong mind can stand before these thoughts. Ningún pensamiento de la mente errónea puede soportar esos pensamientos. He's saying use them quickly. Can you repeat that? He's saying use the thoughts, these thoughts of God quickly. Él está diciendo ahora mismo, ¿puedo utilizarlo rápidamente? He says they're for you.
están para ti, They're for you to know that you're loved by the Father, están ahí para ti, para que sientas que eres amado por el Padre, that you cannot be apart from Him, que no puedes estar separado de Él. and all the love He has for you. Y todo el amor que Él siente por ti. When He says, when you say these thoughts, you celebrate with Him. Cuando dice esos pensamientos, lo estás celebrando con Él. See, we're so used to saying those false thoughts, Estamos tan acostumbrados a decir todos esos falsos pensamientos, the thoughts of loss and what's missing. todos los pensamientos de pérdida y de lo que te falta. We're so addicted to thoughts Estamos tan enganchados a los pensamientos that He knows that we must replace those thoughts with the thoughts of God. y Él sabe que tenemos que reemplazar esos pensamientos falsos por los pensamientos de Dios, So we can distinguish between the true and the false, para que podamos distinguir lo verdadero de lo falso, because of the decision to lose our way, por la decisión de haber perdido nuestro camino, to lose our way into just a sea of thoughts. nos hemos perdido en un mar de pensamientos. So He gives us the thoughts that pull us out of the bat cave. Él nos da esos pensamientos para que nos permiten salir de la cueva de los murciélagos. The bat cave filled with thousands of thoughts. Esa cueva que está llena de millones de pensamientos. So these are the thoughts to have. Estos son los pensamientos que debemos tener. I am spirit. Yo soy espíritu. And you will see the love that comes in this. He says, you'll see the love. Y Jesús dice, verá el amor que viene con esta frase, con estos pensamientos. So He teaches us to speak through us the words of truth. Él nos enseña para que digamos las palabras verdaderas. Words meaning the words that come from the Father to His Son, the promise. Las palabras que provienen del Padre hacia el Hijo. The promise that loves here. La promesa que el amor está aquí. The comfort that loves here. La comodidad de que el amor está aquí. Yet we must choose these thoughts over the other thoughts. Y que debemos elegir estos pensamientos sobre los otros. The habit of choosing every other thought except these thoughts. Y intentar no tener más pensamientos que estos pensamientos. And we see that, I saw that in the play of consciousness. Se ve en el juego de la conciencia. You know, a full day goes by and you can't squeak in one thought, one lesson thought. Y durante todo el día siguen viniendo este tipo de pensamientos. What a great lesson that is. Qué gran lección es esta. Not one thought, I am spirit, all day long. You come to the end of the day. What happened to the lesson? Y en todo el día no te viene ese pensamiento de soy espíritu y te preguntas, ¿qué ha pasado con la lección hoy? And the ego then gets involved. Oh, you're terrible. You're really bad. You didn't do it. Y el ego entonces te dice, qué malo eres terrible, no lo has hecho. So let's just see what Jesus says about that. A ver qué dice Jesús sobre esto. Start now. That's what he says. Él dice, empieza ahora, Just start now. tan solo empieza ahora. Spend no time on that other voice, he says. No malgastes tu tiempo con la otra voz. Start with this thought, I am spirit. Empieza con este pensamiento, soy espíritu. It's so beautiful, those words begin again. Es tan bonito que estas frases o estas palabras comiencen de nuevo. So rather than begin the time, the feeling of time, En lugar del inicio del tiempo, he'll use the beginning of time to show you that you're timeless. él utilizará el inicio de este tiempo para mostrarte que eres intemporal. Begin with this one thought. Empieza con este pensamiento. I am spirit. Yo soy espíritu. Not a single thought matters other than that one. You can ask them. No hay ningún otro pensamiento que importe aparte de ese. There Pregúntale. is no other thought more valuable than this one. No hay otro pensamiento tan valioso como este. Holy Son of God, these are given for you.
Santo Hijo de Dios, estos pensamientos se te han dado. I am the Son of God. Soy el Hijo de Dios. Nobody can contain my spirit, No hay cuerpo que pueda contener mi espíritu, nor impose on me a limitation God created not. o imponerme una limitación que Dios no haya creado. So it feels good to be very clear on this point. Me siento muy bien cuando tengo muy claro lo que significa este punto. Does your Lord God create limits? Dios puede crear límites. Would he place a limit upon the Son of God ¿Crees que Él podría poner algún tipo de límite en el Hijo de Dios? in your direct experience in the light of divine being? Con tu experiencia directa a la luz del ser divino, See that this cannot happen. eso no puede ocurrir. Any thought other than I am spirit or given in this course is dreaming. Cualquier otro pensamiento que no sea soy espíritu o cualquier otro que venga en este curso es el sueño. This is the reminder to wake up now. Es un recordatorio de despertar ahora. And even these thoughts will fall away as love just fills everything. Hasta incluso estos pensamientos desaparecerán porque Dios lo llena todo. See that the only reason why the other thoughts arise is that you desire them. Y date cuenta que la única razón de que otros pensamientos aparezcan es porque los deseas. This need not be. No tiene que ser así. Your Father gives everything and asks nothing. Tu Padre te lo da todo y no pide nada. He's reminding me how consciousness asks, God, what do you want of me? Me está recordando que la conciencia demanda, Dios, ¿qué quieres de mí? He's showing me that God doesn't know what that is. Él me está diciendo que Dios no sabe nada de eso. God doesn't know how to ask for something. Dios no sabe qué es pedir por algo. He doesn't ask anything of us, nothing, No nos pide nada, just to see who we are, tan solo que sepamos quiénes somos, see what's given. que veamos lo que se nos da. Yeah, he can't know asking us for something Él no puede pedirnos nada, because he just gives. That's all there is just giving and receiving, the sameness of giving and receiving. porque tan solo existe el dar y que el dar y el recibir es lo mismo. So see that you don't know what asking for something really is either. Y date cuenta que tú tampoco sabes lo que es pedir por algo. You have, in truth, no idea what it means to ask for something. No tienes ni idea lo que significa pedir por algo. That is unnatural to you Es totalmente antinatural para ti, because you are everything is given by me. porque lo eres todo, porque te lo he dado todo. We must see how unnatural that is to ask for things Tenemos que darnos cuenta de lo antinatural que es pedir por cosas. and all the fear and desolation that comes from this. Todo el miedo y la desolación que proviene de pedir cosas. For wishing for something that's not true. De desear cosas que no son verdad. Review of lesson 98. Repaso de la lección 98. I will accept my part in God's plan for salvation. Aceptaré el papel que me corresponde en el plan de Dios para la salvación. Jesus, do I desire an experience to reject my part in God's plan for salvation? Jesús, ¿crees que tengo un deseo por rechazar el plan que me corresponde en el plan de Dios para la salvación? On the surface, it wouldn't seem to be so, En la superficie parece que no, but our freedom depends on if we're not at peace, seeing that we do want to reject God's plan for salvation. pero nuestra libertad reside en darnos cuenta de que sí,
de que queremos rechazar ese papel. This is the way out Ese es el camino hacia afuera, for honesty of God, con la honestidad de Dios. to admit within our hearts that really we do not want salvation. Admitir desde nuestro corazón que realmente no queremos la salvación. That we want nothing to do with God's plan for salvation. De hecho, no queremos saber nada del plan de Dios para la salvación. And Jesus says, you can laugh at this. You can laugh at this Jesús nos dice, ¿te puedes reír de eso? because you're in honesty of God. You're admitting that you do not want salvation and that you're not at peace because of it. Porque con la honestidad de Dios te puedes dar cuenta de que no estás en paz y de que realmente estás rechazando el plan. And then we can begin again with Him Y entonces podemos empezar con Jesús de nuevo. to uncover all the places in the subconscious mind where we're saying big fat no to salvation. Y descubrir todas las negaciones que hay en nuestro subconsciente y todas las grandes noes que estamos encerrando ahí abajo. Very big no. Grandes no, no, no. But He says, don't take this seriously. Pero no te lo tomes en serio. Is the light taking it seriously when you're saying no to the light? See what the light does. Fíjate en la luz. ¿Crees que la luz se lo toma en serio cuando le dices que no? Is the light saying, okay, now you had that belief that you don't want to be part of God's salvation plan, so you're going to be punished? Is the light saying that? ¿Crees que la luz te va a decir que por tener esa creencia de que no quieres tener un papel en el plan de Dios de la salvación, te va a castigar? The only way out is to see the innocence in all of this. La única salida es ver la inocencia que hay en todo esto. And then to laugh at the sky like Buddha when he saw that it can't happen. Y reírte hacia el cielo como hizo Buda cuando se dio cuenta que eso no podía ocurrir. We can't be separate from God. No podemos estar separados de Dios. God's plan for salvation is you're it now. El plan de Dios para la salvación está aquí ahora. God doesn't have a future plan for salvation. Él no tiene ningún plan futuro para la salvación. His plan is see that you're it now and there's nothing you can do about it. Su plan es que te des cuenta de que lo eres ahora y que no puedes evitarlo. Even if you want to have a little sleepy dream, there's nothing you can do about being spirit. Por mucho que quieras echar una siestecita, no puedes hacer nada para evitar que eres un ser espiritual. There's nothing you can do about being one with me. You're already one with me. No puedes hacer nada para evitar que seas uno conmigo, porque lo eres. And then we hold up a little protest sign to God going, see, I'm separate from you. Y entonces mostramos un cartel de protesta contra él para decirle, estoy separado. Can't happen. No puede pasar. It's not possible. No es posible. That's all we have to admit. It is not possible to be separate from God. We just admit it. Tan solo admitamos esto, que no podemos estar separados de Dios. What can my function be but to accept the word of God? ¿Cuál podría ser mi función sino aceptar la palabra de Dios? So let's just ask, Preguntemos, Jesus, is it arrogance not to accept the word of God that I'm one with him? Jesús, ¿es arrogancia el no aceptar la palabra de Dios de que somos uno con Él? It takes a lot of arrogance not to admit that we're one with the Father. Hace falta mucha arrogancia para no admitir que somos uno con el Padre. Jesus, do I have a desire to usurp the power of God by not admitting I'm one with the Father? Jesús, tengo el deseo de abandonar el amor de Dios al no aceptar que soy uno con el Padre. Then we can just say, admit it. If it's there, admit it. Simplemente puede decir, lo admito. But then we see what he's talking about by direct experience. Y entonces podemos darnos cuenta de lo que Él habla por experiencia directa. It is happiness to see that we want to usurp the power of God.
aunque es paradójico, es felicidad darte cuenta que quieres abandonar el amor de Dios, because then it can be released to a miracle. porque entonces puedes liberarlo a través del milagro And then just erase that desire from our holy mind. y eliminar completamente ese deseo de tu mente santa, To see that it's impossible. el ver que es imposible. Now, the key to all of this is seeing how usurping the power of God, we think that's heaven. La clave de todo esto es, can you repeat, Kay, please? Yeah, it's helpful to see that we believe usurping the power of God brings heaven. Que usurpar el amor de Dios trae el cielo. El poder de Dios trae el cielo. And that's where we start to see where we're totally insane. Y ahí es cuando nos damos cuenta que estamos totalmente locos. So let's just ask them, might as well know, Jesus, do I believe usurping the power of God will get me heaven? Jesús, ¿crees que el querer usurpar el poder de Dios me traerá al cielo? Do I believe that usurping the power of God will get me peace? Que usurpar el poder de Dios, que el deseo de usurpar el poder de Dios me traerá paz. Do I believe usurping the power of God will get me joy? Creo que usurpar el poder de Dios me traerá felicidad y regocijo, alegría. This is what he means when he says heaven and hell are flipped in the mind. Eso es lo que él quiere decir, que el cielo y el infierno, afflict, Flipped. flip, que se tornan, se giran en la mente, How we're confused about what heaven and hell is. como de confundidos estamos en lo que es el cielo y el infierno. So as long as there's a belief below our level of awareness that usurping the power of God has some peace in there, we'll have that experience. En tanto en cuanto nuestro subconsciente tengamos esa creencia de que usurpar el poder de Dios nos traerá paz, ahí tenemos un problema. And I'm asking, does consciousness relish usurping the power of God experience? A la conciencia le encanta usurpar el poder de Dios, la experiencia de usurpar el poder de Dios. And hear his answer. Y aquí está su respuesta. You can go down there with them and you'll see the little devil going like this with usurping the power of God. You'll feel it. It's like, ooh, yummy. Puedes bajar con Jesús ahí abajo a tu subconsciente y ver cómo hay un pequeño diablo que está disfrutando con el deseo de usurpar el poder de Dios. It's helpful to see that. Es muy útil poder ver eso. And just see that the light's not, when we're going like this, yummy, usurping the power of God, the light's not judging that. Y la luz no juzga que haya un diablillo dentro de ti que esté disfrutando, usurpando el poder de Dios. But then we could admit to ask for a miracle for that. I like usurping the power of God down there. Y entonces necesitamos un milagro para poder liberarnos de ese diablillo. And see the innocence in it. Y ver toda la inocencia que hay ahí. Because it will pervade within consciousness until it's seen that we cannot get heaven from that. Porque va a invadir toda la conciencia hasta que no te des cuenta que por ahí no vas a encontrar el cielo. Who has created me for what I am and will forever be? ¿Quién me creó para ser lo que soy y lo que por siempre he de ser? What can my function be but to accept the word of God, who has created me for what I am and will forever be? ¿Cuál podría ser mi función sino aceptar la palabra de Dios, quien me creó para ser lo que soy y lo que por siempre seré? So it's once again admitting that we're wrong, Es una vez más admitir que estamos equivocados, that consciousness desired a little play where it thought it could usurp the power of God. que la conciencia juega su juego de que un pensamiento nos lleve a usurpar el poder de Dios And it relished being separate. y que le encanta estar separado. Jesus, do I relish having a separation experience? ¿Jesús crees que disfruto con la experiencia de estar separado?
There are just really, it's like really honesty of God when I look. Es la honestidad de Dios cuando miro eso. Do I really relish it down there? Do I just really like it being separate? De verdad que me gusta lo que hay ahí abajo, el estar separado. See, that's helpful when you find the little devil down there on being separate, the little, I like this separation. Es muy útil cuando te das cuenta que puedes encontrar ahí abajo en tu subconsciente ese diablillo que disfruta. When you first look in the course, I remember reading the course. Cuando la primera vez que lees el libro, el curso, lo ves, Like seeing something about it was right. que había algo de eso que es verdad cuando leía el curso. And then going, but I couldn't possibly not want this hell of this earth. I couldn't possibly want it. Pero al mismo tiempo decía, ¿yo cómo voy a poder querer eso? When we see it with honesty of God, it's so powerful. Pero cuando lo miras honestamente, con la honestidad de Dios, es tan poderoso. The ego cannot last when we see how much we've confused heaven and hell. El ego no puede durar cuando nos demos cuenta cuánto hemos confundido el cielo y el infierno. When we admit that we have desired an experience of hell over all given by the Father. Que preferimos tener una experiencia de infierno antes que cualquier cosa que nos dio el Padre, que nos dé el Padre. So it feels good to ask Jesus again. Se siente bien al preguntarle a Jesús de nuevo. Is the light here? ¿Está la luz aquí? Is the light carrying a big stick to punish us for playing and relishing consciousness? ¿Tiene la luz un gran palo para golpearnos y castigarnos por vivir esta experiencia del juego de la conciencia? Or is the light saying, come home? ¿O es que la luz está diciendo, vuelve a casa? Prodigal son, come home and the time is now. Hijo de Dios, vuelve a casa, el momento ha llegado. Does the light have a little timer in there going, okay, you can step into the infinite, but just wait about 10 minutes. ¿Tiene la luz un cronómetro para medirte que solo tienes 10 minutos para volver a casa? And is it saying you have to forget? No, you could come in, but you gotta forgive one more thing before you're in here with me. Bueno, podría volver a casa, pero primero tienes que perdonar alguna cosilla. See, you have to forgive because you believe you can't be in here with me until you forgive. Tienes que perdonar porque crees que todavía hay algo que tienes que perdonar. But you need to see I'm not asking you for that. Pero tienes que darte cuenta que yo no te estoy pidiendo eso. You're so convinced that you've done something wrong. ¿Estás tan convencido de que has hecho algo mal? And you believe you have to convince me that you can work your way into heaven. Y crees que tienes que convencerme de que tienes que construir un camino hacia el cielo. I tell you, you're in heaven now. Te digo que estás en el cielo ahora. You have merely to accept it. Simplemente acéptalo. Would you believe me? ¿Me creerías? Nos pregunta Jesús. Or would you choose the other voice that would tell you that I have abandoned you? ¿O prefieres la otra voz que te dice que te he abandonado? On the hour, I am spirit. A la hora en punto, soy espíritu. Infinite, Infinito, unchanging, que no cambia. timeless, Intemporal, in the light of divine being and honesty of God. a la luz del ser divino y de la honestidad de Dios. Does the light have a beginning or an end? ¿Tiene la luz algún principio o algún final? Does the light know what change is? ¿Acaso la luz sabe lo que cambia? Is the light shared by all? ¿Es la luz compartida por todo el mundo? Does the light come and go? ¿La luz viene y va? Can we find a way for the light just to disappear
¿Hay alguna manera de que la luz pueda desaparecer? Jesus is my only happiness disappearing into light. Jesús, mi única felicidad sería desaparecer en la luz. That's love. Eso es amor. I am spirit. Soy espíritu. On the half hour, I will accept my part in God's plan for salvation. Y media hora más tarde, aceptaré el papel que me corresponde en el plan de Dios para la salvación. Beloved Father in Jesus, Amado Padre Jesús, will you help me accept my part in God's plan for salvation? ¿me ayudaríais a aceptar mi papel en el plan de Dios para la salvación? To see that salvation has already happened. I am as the Father created me. Que la salvación ya ha ocurrido y que soy como el Padre me creó. And to finally admit it can't be another way. Y que finalmente admitamos que no puede ser de otra manera. Amen. Amén. Thank you, Father. Thank you, brothers, for bringing everything to my attention that would deny my Lord. Gracias Padre, gracias hermano, por traer a mi atención lo que puedo negar. Thank you, Carlos, for joining us today. It feels so holy. Gracias a Carlos por unirse con nosotros hoy. Se siente como muy santo. We're so blessed to have this Spanish brothers just come in so in their devotion to God. Estamos bendecidos por tener a toda la comunidad hispana de unirse con nosotros, con Dios. It's just showing us that it's so far beyond these words. Se siente más allá de estas palabras. So I'd like to ask Lori if she would come sing a song of joy for us. Voy a preguntarle a Lori si quiere cantar una canción de felicidad, de alegría con todos nosotros. She gave me a big smile, so that means she's coming. Me dio una gran sonrisa, así que parece que viene. Good morning, Light Bright. This is a thank you for the message from Jesus today and Esto es para agradecer el mensaje de Jesús hoy for all the mighties on the call who join us. We love you. y por todos los poderosos compañeros que se unen. Os amamos. This is called Sugar Sweet Almighty. Esto se llama como todopoderoso azucarado. Forever, babe. Para siempre. Nothing's gonna change my world.
trees. Lay your hands into the circle of life. Swimming in light, bright as light, look as light. Let the waves break on through to heaven's light. Golden tickets, the fire will not burn you. No, no, yeah. Oh, oh, oh. Halle, halle. I am spirit. Oh, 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 halle, I got you, babe. Yeah, yeah. Oh, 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 halle, halle, the promise of the Father. Oh, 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 halle, halle, we are always one. Sing on heaven, sing on holy prayer, sing on song of prayer across this universe right now. I am spirit, and I can change the world. One thought, one now, only love. Summertime, summertime now. Halle, halle, lights. Thank you, loves. We love you. We love you. See you soon.